Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tai online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo rijak kha Tripura Public Service Commission Agartala ni bwkhaktwi advertisement number 11/2022. Hwnkhe o jaga o naidi assistant professor twlangjaknai, oro vacancy tongo, 22 ta tongo. Omo naidi, oro sajak assistant professor in Kokborok General Degree College o twlangjaknai, omo group A gazetted post wngnai. Hwnkhe borokno naidi per month o 15,700 ni simi 1,82,400 jora twi pay scale rwjaknai borokno. Hwnkhe name of the post hwnkhe to assistant professor in Kokborok. Oro naidi unreserved bo tongo 11 ta, SC charta tongo tei chini ST rokni bagwi satta post tongo. Hwnkhe total 22 ta tongo, including naidi oro PS ni bagwi kaisa post tongo. Hwnkhe naidi oro education qualification tam sanjaka. Education qualification hwnkhe master degree khlaijak wngna nangnai bo at least 55% mark nawi tei Kokborok subject o khlaijak wngna nangnai. Hwnkhe naidi oro B o sajak naidi, the candidate must have clear wngna nangnai NEET je National Eligibility Test obo clear wngna nangnai. Hwnkhe o jaga o sajak written exam naidi arrange by TPSC omo khainai 10 marks ni API score as per the table 3B UGC regulation 2018. Hwnkhe o jaga o naidi relaxation allowance rwjaknai, hwnkhe 5% relaxation rwjaknai bachelor hai khe ba master level the candidate belong the scheduled tribes rokno tei SC ST rokno 5% relaxation allowance rwjaknai. Hwnkhe oro age limit hwnkhe naidi maximum 40 years, hai phano chini borok rokni bagwi, ST rokni bagwi 5 year relaxation tongo, 5 years, 45 hwnkhe oro apply khlai mannai. Hwnkhe last date of date submission online application hwnkhe 8 tarik 6 mas 2022 up to 5:30 jora. Hwnkhe selection process hwnkhe kaisa tongo naidi written exam wngnai tei kaisa interview wngnai, written exam 100 marks ni tei interview hwnkhe 15 marks ni wngnai o jaga o. Oro sajak kha syllabus naidi submit for written exam 100 mark ni hwnkhe 10 mark hwnkhe tribal literature of North East India, general knowledge 20 mark tongnai, teaching and research aptitude tei 70 mark tongnai Kokborok subject ni bisingo. Hwnkhe oro naidi cut off mark sajak kha oro 55% hwnkhe cut off mark omo unreserved ni bagwi, oro 50% ST SC rokni bagwi hwnkhe 50% sajak kha. Tei interview norok nai naidi, ang ani description o bo PDF free rwnai. Hwnkhe online application portal hwnkhe to 7 tarik ni simi chengnai, 7 tarik 5 mas 2022 ni simi chengnai. Tei norok 8 tarik 6 mas 2022 5:30 ni swkang apply ma khlainai oro. Hwnkhe o jaga o naidi group A gazetted ni bagwi application fee nangkha 350 chini ST rokni bagwi. Hwnkhe je je candidate qualification tongnai, interested tongnai, je je qualification jeni clear khaijak borok apply khlai naidi. Hwnkhe o jaga o instruction tongo page 5 o, norok nai naidi, ang ani description o bo ri rwnai. Hwnkhe je je candidate qualification tongnai to apply khlai di o jaga o. Ang o PDF no ani description o ri rwnai, norok description o thangwi download khlai nai mannai. Hwnkhe norok tak phano ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.